Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 23, kaji 23 kaw na 26. Hpyi hpun ai laika ka ai sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw dai gawm hte n-gawt hpe e shinggan maga de jaseng mu timung, kata maga de kashun kashe hte n tara ai hte hpring chyat rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jaja mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, dai ni gaw San Monika hpe shagrau ai poi nhtoi rai nga ai. San pra ai Monika a prat hta, shi a madu wa hte kasha Augustin e prat tup jam jau jaw hkrap myit prwi hte sha, manang shatai jam jau hkam sha lai wa sai. Rai timung, San Monika a myit kraw masin hta gaw, wang lu wang lang madu garai hta madu jum, jawm hpawng let e kraw kata simsa lam hpe lu la ai jan rai nga ai. Dai majaw, shi a kamhpa kyu hpyi ai majaw, shi a kasha Augustin, san pra ai masha langai byin tai wa sai rai nga ai. Anhte ni mung, mungkan a yak hkak ai lam ni law law hkrum sha ai rai timung, kraw dung kamsham myit kaba hte e Madu Yesu hta si shang let, masha ni e n mu n chye ya lu ai, simsa ai lam lu la hkra shakut nga ga law.